Pono! Pono! Buruak manuang nampak di den mah. Eh, ko gadang masalah den ko kah. Gadang bana. Masalah apo tu, Pono? Masalah asmara, kan? Tahu se ang mah. Eh, itulah. Gegana den kini ko. Gelisah, galau, dan merana. Lai jaleh dek ang? Cubo caritokan ka den. Ah, buliah nak sanang lo ati den, ah. Ang dabiah lah rabab tu. Hari pagi urang babiduak, babiduak taruih ka muaro. Sari abih carito masuak, kini tajadi bana jo diri ambo makanduang. Caritokanlah, Pono. Panasaran den. Jadi. Tarik se. Cimangko. Jikok disabuik, jikok dikana, ikolah kisah nyata tantang ambo bana, kajadian 4 taun lalu. Lai ndak hoak, Pono? Iko pasti ko. Pas pagi Kamis wakatu tu jam 8 teng. Teng tu apo, Pono? Jam 8 pas mukasuiknyo, baa ko waang engak bana ko. Oh, mangecek dah dari tadi, Pono. Wakatu tu hujan rinai-rinai tangguang, di loket trapel aden melepaskan kepergian pacar den. Inyo ka barangkek ka Bandara Padang manuju iyo Hong Kong. Sia namo pacar Pono? Jikok namonyo nan ka waang tanyo Eka, namo lengkapnyo Wardianti. Panggilannyo? Kok panggilannyo pendek sajo, Iwar. Lai mantap pacar Pono tu. Kok mantap nan ka waang tanyo, mantap bana ko ang. Jalannyo malenggang-lenggok sarupo itiak salati. Giginyo jarang, kapalonyo tempang, kapalonyo colak di balakang. Oh, unik mah, Pono. Iko stok tarakhir, indak kalua lai di tahun 2021 ko. Oh, limited edition mah ndak? Antakanlah nyo langsuang ka bandara. Antakan kecek waang ka, aden indak ado ongkos den naiak trapel ka Padang. Ang kan tahu iduik den kini sadang pacaklik. Oh, parah mah. Bakato Iwar wakatu tu kapado ambo, "Da, Iwar barangkek yo, Da. Jadi diak," kecek ambo. "Tolong jago cinto awak yo, Da." "Oh, kok itu pasti, Diak." Iwar bakato wakatu tu kapado ambo, "Kalau taragak Uda jo Iwar, Da, Uda telepon sajo, atau WA, atau PC jadi juo." PC tu apo tu, Pono? Eh, waang ko engak bana. PC tu adolah video call. Tersenyum Iwar sambia mato berkaca-kaca, inyo mangecek ka ambo. Apo keceknyo, Pono? Pulau Talam, Pulau Tarika, di baliak Pulau Kurai Taji. Jawek salam Uda Pono ka tingga, Iwar barangkek. Hanyo lai ko madai. Hei, inyo alun barangkek dah, lai kok payahlah. Ai, jikok baitu kato adiak, balayia kapa babelok-belok, balabuah kapa di nan tanang. Oh, ati Uda ka tingga indak elok, antah pabilo Iwar ka pulang ko mah, Diak. Eh, alah, inyo alun barangkek lah pulang alah kono. Itulah Eka, ibo ati den ko mah Eka. Ka cameh rasonyo ati ko, beko nyo dapek laki pulo nyo di Hong Kong. Lebai kono, ha. Basalam Iwar jo diri ambo wakatu tu, nyo agiahkan ambo satangkai bungo untuak kenang-kenangan. Oh, lai bungo janda bolong kono. Janda bolong maha bali kono. Indak doh Eka, iko bungo ciek ayam sajo, Iwar bakato samaso tu. Iko bungo dari Iwar Da untuak Uda sabagai kenang-kenangan. Simpan yo Da, di bawah banta yo Da, itu kecek Iwar kabake ambo. Alah cipika-cipiki kono. Lai saketek. Muah, muah. Itu kan jadi lo kono cubo. Tapi Iwar ndak ado di siko, itu ka waang den praktekkan. Barangkek Iwar maso itu, pintu oto dibukaknyo, inyo masuak ka ateh oto. "Awak duduak di muko yo Da," kecek Iwar, "awak pamabuak mah Da." Inyo bakato sarupo itu kapado supir oto. "Jadi Diak," itu kato supir kapado Iwar. Dari Balimbiang nak ka Payokumbuah, nak lalu taruih ka Singkarak. Jo suok kontak di Beliang, nan jo kida andal di rangkua, gas lansuang sopir pijak, oto barangkek kini ko mah. Salamaik jalan Wardianti, Titi DJ. Apo tu kono Titi DJ tu? Hati-hati di jalan mukasuik, Emak Ekai. Eh, banyak lo gaya mo kono. Abih ari baganti minggu, abih minggu baganti bulan, abih bulan baganti taun, lah sataun Iwar marantau indak ado kaba juo. Hari nan galok, galok paneh, jamua takaka di halaman. Hati nan arok, arok cameh, raso ka lapeh Iwar dari tangan ko mah, Iwar. Alah bacubo nyo batelepon kono. Lai den telpon, tit, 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 tit. Nyo angkek dek suaro cewek. Maaf, nomor yang Anda tuju di luar jangkauan. Buek apo nomor teleponnyo kono? Kok nomornyo 081267 sekian, sekian, sekian. Itu nomor Padang tu mah kono, mano lah tajangkau, nyo jauah di Cino. Eh, alai. Hati den batambah rusuah juo, HP-nyo indak aktif lai. Sairiang wakatu bajalan, lah 4 tahun kamudian, 2 hari manjalang rayo, dapek kaba ambo Iwar pulang kampuang ai. Ambo tunggu di muko rumah Iwar, apo nan tajadi ko Eka? Mak tahu, batanyo lo ka den. Indak den sangko rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi. Indak den sangko bakcando iko Iwar pulang mambaok laki ko Eka. Batua, takajuik tu nah. Itu nak manangih tu kono. Tu batuak mah. Sasak angok den ka. Lah, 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 kono. Lanjutkan le. Tarik se. Cimangko. Tajadi juo nan den takuikkan salamo ko, sampai ati kau Iwar e. Air susu kau balas dengan air palambahan. Sorry yo Da, kecek Iwar, aden alah bapunyo. Onde War e. Sampai ati bana kau War. Ka, ngambiak racun mancik ka sinan nah. Alah, kono. Alah, tu kono. tu, Pono. Bungo indak satangkai doh, Pono. Bungo ka bungo cawai. Alah, alah, alah. Eh, alah. Alah pingsan Mak Pono ko, ah. Bia ditinggaan ajo lah lai.